aphan kachetongdun lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM ke Vanglo, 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 vanglo. Jasemet abangke la longle phelang kehang apot criminal conspiracy pusi akoi nangpo, kachebong apachar itum ke aron ateng pensi longle phelang chang, lasi rat atum phereri, sangri lapen ning chepabiri, lapen anuttin a-Karbi tang nangthin chepathethu, lapen soluk sodak khei angbong kacharvo abang hala abang nangne, sitame Karbi asi angtong abang chepathethu. Kachetheng kachechok mane khei angbong kacharvo hala abang, khei hijan angbong pen kaprek kaprek a-community pen lapu kacharvo nangle, sitame Karbi atum kachesong abang ington nangne, lapen phereri, lapen sangri longle phelang aphan kachesong ajoine si non lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM ke hai ta pini Bengali Bihari aphan lamboi kipi ajoine si nephan jail nangkethap long, alanglitum along nang kacherapdun mati di, alanglitum aning rongpikpo non, lasi laso along Karbi Anglong kangpi ta tangthek noi, lasi আজিৰ নিচিনা যিটো 100 বাৰ নিজৰ মাতৃভূমিৰ কাৰণে যেনেকুৱা এৰেষ্ট হৈ থাকিম, যেতিয়ালৈকে কাৰ্বি আংলঙৰ ভূমি সুৰক্ষিত নহয়, তেনেকুৱা হৈ থাকিম। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। লিপচং লংফাৰ জিন্দাবাদ, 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 জিন্দাবাদ। Deepak Dey, go back! Go back, go back! Deepak Dey, AACTU! AACTU, AACTU! Deepak Dey, go back! Go back, go back! Deepak Dey, go back! Go back, go back! Bangali সমাজ হুঁশিয়ার! হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার! বাঙালি সমাজ হুঁশিয়ার! হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার! এই জুই জ্বলিছে! জ্বলিছে, জ্বলিছে! এই জুই জ্বলিছে! জ্বলিছে, জ্বলিছে! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Litsong Rongphar জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ! Litsong Rongphar long live! Long live, long live! Litsong Rongphar জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ! Litsong Rongphar long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Karbi pahai nangma? Pahai nang, pahai nang. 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 Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live! Ning duk pamelo. Phara ke anu pen pedap adap police atum dampak pen alangphan arrest det pen non court along vandet lo. Thengno si labangso chesong ibop alangliphan pi apotsi ke arrest ma pulote lake Karbi Anglong arat chinisi keme alangli inut khei longri kachiraikom abangphu. Alangli pin kedamtang apor pen dode sang ani vang alangli Karbi alongle jok nangji pu along long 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 kedam. Uttar Borbil along kedam pen labangso alam keklang pen Bangali atum thurpak pen alangliphan case pidet pen non alangliphan dak court along van-iklo, alangliphan nangne avelo non. Lasi Karbi Anglong arat do-an non abangke ning bitung aporlo. Karbi Anglong arat do-an non ke ning isivet pen kachesong nangji aporlo non ke ilitum. Elongle phelang jongsi cheraikomji pulote kechengsi abangke ilitum non rat thurpak ekdom angton isi pensi kachesong nangji aporlo. Lasi ning duk meme Karbi Anglong kachari Autonomous Council a-CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan pini labangso ahongjai pensi pachini kangtung lake lahelo. Alangli inut non laso Bangali Deepak Dey pu amonit alangliphan hadak Howraghat along alangliphan kalili kalanglang jumeme junono kipu alangliphan labangso CEM anghoi ke alangliphan dak pen turphit ta un, pangnilun ta un, dak pen ingdoiphit ta un pu kaningje sitame halaphan pini arni anta arrest elang. Sitame ilitum akorte Litsong Rongphar aphan ke kopi apot ma pulote alangliphan longri longpat kachinghon ajoine alangli arnivang dode sangse keklem kedam alangliphan kelang un-e. Rat Dipok Dey aphan kachehai un-e ajoine Lisong Rongphar aphan nep rong aphan lake. Lasi Karbi Anglong arat ning chibinoi lapen council kachari atum ning chibinoi. Alangliphan jongsi dak pini angbong pajokje pote Karbi Anglong ke me kecholo lale nanglitum matha iknoi. Lasi neli lam la-anvetlo. Ning ong-ik-an lo. Ladak ilitum Karbi Anglong along Sixth Schedule area pusitame council along pen pusitame thang kacherok tok ave, non ta longle nangkacheraikom ajat pine puta ave. Bonsitame nelitum neutral body student, pine rat along kachesong asongjapo atum pen thurphlut pensi ladak Bangali atum aphan konane, Bangali mane specially Bangali aphan alam kali, konane aron te pen ladak nangkedo bahera pen kevang atum aphan nelitum kachelang pine along, kakham khedun along pensi alangli abang non CEM jongjong kethurdun phlut pen la nelitum asongjapo Litsong Rongphar aphan apane pichek abang neli ning ong-ik-an lo. Non langtha Diphu court along lapuson a-scenario mantu neta neli theklongle pinlang. Komane extremist aphan nangnepchek kevanchek asonte la-an a-police force dak nangbibe. Lapen Litsong Rongphar ahem neli birta along ateng pote tuve ajo Litsong Rongphar sar aphan ka-arrest damji aphan kedam ta penang an amonit do. Gari hum humni le dam kali. Ladak CRPF pen chenglok police force atum ta bang pharo isi hini bak do pusi neli birta along. Lasi kopi apotlo? Komane, common people, common citizen jongsi pine FIR pidam chok pute la-an action ente. Komane political influence kedokok ajoine si la-an police force ketoidun mati. Howraghat along jongsi FIR mane vardam chok nangli, neli vardam chok pute nangliphan neliphan nangkang nangphan ke police force pine bang pharo isi hini police force vangve, lasi sodak pen nelitum pinrempo CEM Tuliram Ronghang aphan. Non angbong la pini arni jongsi pajokje pulote non nangkeleji hithi rui rui ni angbong ke CEM Tuliram Ronghang kangni bom anghoi a BJP a government ta nelitum palinglang hiri. La nelitum a KNA ahin pensi lake lamchak chipi. Melo pini ko thengno do pulote khei anokbe angse jo pedap, pabengchek. Lake thekdaklo lake akehai CEM non kacharibom Tuliram Ronghang. Lasi ke paneplo lake theklor alamlo. Lasi people si ke panep te non election nangtebokbomlo. Lake klemtap klemprupo lake. Thekdaklo. Ako chinime Bengali samaj atum arnisi vet dharna kedo pen jo la-an, kosonlo pupo kaphere nang. Eyok chunjur ason nang nak. Lasi CEM e non thekdaklo CEM ke Karbi avi ave, Karbi kali lake. Karbi puson te kachinghon, kachinghon do puson lason seta jika. Karbi nesi non si le pulote soluk kachesong doji. Lapen non ghonta isi, ghonta hini pen jongsi bon be pulote netum dak di bon di kami netum lasi.